Putroe na pakat. Kau peugah lé kah aju. Peugah lé kah aju. Peugah lé kah aju. Peugah meunan. Droe peue han deungoe. Nyang droe maksud peurumoh laén atau rumoh laén? Hai, peugah lôn rumoh boh kon peurumoh. Bukan lé peurumoh, ka gabuk, ka gabuk. Ha, kan? Lé cit anggaran bacut, undang teungku untuk dakwah, undang khanduri, meunan bacut-bacut dapur. Lagèe bantu bak droeneuh cit lah. Meunan. Oma nunggu dai. Hai, Pi. Ka urot lé ôk lôn ngat. Ka urot lé ôk lagèe sangè laksa hai. Lôn ngat. Ka keusoe ka ôk lôn. Ôk lé. Kiban lé ka peugah haba. Ka peugah haba beujeulaih bacut. Hana péng oh. Pakon meunan teuma ka? Ban han lagèe nyoe. Ka mupéng dah. Ika, susah ka na péng. Lagèe lôn ah. Le péng lagèe nyoe susah ku jih. Oh, jai péng bagah, ada kabi tu keunoe. Oh, hana jinoe. Lôn kubrat susah. Péng le, tapi hanya han jeuet tari. Oh, meunoe dah pi. Kiban. Cik Lah kan jadi keu jalek. Bak Cik Lah dah lakèe péng. Kiban. Mantap. Ya. Belek, belek, belek. Ha? Kiban ni tarik rukok tu. Jadi, kan? Geubi man dah, dah jangan apa yang ni yang mana rukok ni. Kiban han geubi. Gobnyan kan keu jalek. Meunyoe han geubi, bèk teutem dilèe. Meunyoe kriet, han lewat. Jinoe kan masyarakat abéh carông dum. Meunyoe han geubi, han lewat. Kiban, dah inoe. Inoe, inoe. Hai, Bu, boleh. Pakon seupôt that lé dulu. Ku han seupôt dah kacamata. Oh, jalan jadi. Inoe kacamata gitu. Oh, benar. Bang keren. Buka ya. Kiban cikgu, cara jak kah, kiban? Oh, okey, okey. Kiban deh. Lheueh abang daftarkan keu caleg. Nyang meuri teunang. Brat, Bang. Tapi, Bang, kon? Hah? Sayang teuh lampôh jrat nyan nak peugala. Ah, na peue, peue sayang. Lewat caleg jangankan lampôh jrat, lampôh-lampôh laén dah beliau. Lampôh jrat nyan ka tatuboh ulang untuk. Jadi nyoe tajak man, Bang? Peue tajak? Ka bak hotel, mana? Bak hotel mewah. Ah, jeuet. Beuh, pokok jih ka meudoa mantong bu lewat. Ye, ni Allah. Kartu nama lôn ka bang. Entah. Bang. Ha. Jadi kan, kan dah jujur. Ilôn cit ureueng jujur tapi. Nyang beutôi. Pat-pat nyang ka hana lôn jaweueb jujur putra nyang mandum peutanyaan droe. Kalau lôn tanyong kan, Bang. Ha? Igoe kan ramé si caleg kan? Berarti hai na moto, alhamdulillah, na rumoh kan, rumoh cantik meunan kan. Nyan sukses lom mak caleg. Jadi, tapi, kiban? Lheueh lewat caleg kan, Bang? Ka han sép baju peurumoh saboh. Droe lagi ban, Bang? Lagi nyan. Nyan mandum nyan dek kan. Nyan keuheundak. Jadi meunyoe memang ka keuheundak nyan han jeuet lé takheun lé geutanyoe. Ka kheun keuheundak. Oh, sabe deh, Bang, meunyoe lagèe nyan. Ka takdir keu ureueng agam cit ka lagèe nyan, mandum. Masa ka lheueh takdir nyan deh. Han jeuet belok-belok lé. Sabe deh, Bang. Han galak ulôn. Han, pane na. Nyang lôn peugah bunoe mandum nyan haba manyang lôn peugah bak droe. Ilôn kon cukup satu hati. Oh, nyang meunan peugah jeuet, Bang. Hotel dah teuma Bang Tae. Nyang kon hotel nyang agak tinggi kelas bacut. Ya jelas lah. Masa calon caleg ya, bak hotel bine luwung. Ya beutôi ya. Pokoknya bak hotel 100, 200 pane na level tanyoe lom. Tanyoe kon nyang berkelas. Bak hotel nyang mewah, hotel bintang lima. Meunan jih. Hai, ikah nanti pada ngelakee. Hidup. Nyan ni that lah. Meunyoe ka tajak, peugah lé lakèe. Tadi rokok jak. Tadi cit. Rokok jak aju mu 2000 dah. Nyang brat nyoe ka bangai ngon po. Nyoe deh ka. Lampôh nyan meunyoe ka geujok geutanyoe, yue urus surat-surat laju. Nah, tacah laju di mandum. Peue nak peugah, Bang? Hai, peue nyang peugah, dah peugah, nanti ka lewat caleg, kan, ka na keudroe cara nanti. Man jrat, ah? Nah, jrat-jrat dah peugleh pane na jrat-jrat jameun na. Jarak jameun pane na jeuet tapeufungsikan lom jinoe. Kon takrok beurata jameun. Apabila peureulèe hotel tapeudong inan tu. Ya, hotel kan cocok, Bang, karena kan jalannya jalan udép kan. Ha. Angkeu ka yue uru surat ju. Meunyoe ka memang ka rhot geutanyoe tanoh nyan, yue uru surat ju. Bèk enteuk jak abang droe, jak adék droe, jak ungkét-ungkét nyan hai kuteumké lôn. Jeuet, Bang. Tapi meunyoe ka geubri tanyoe, pane na jak ungkét man lôn. Kon bèk han-han. Enteuk bang ka na péng bacut laju ka jak ungkét-ungkét, lôn hai kuteumké. Sabab lôn kali nyoe, yakin that-that 99% lôn lewat. Karena mandum suara-suara mandum ka lheueh kusurvei, na suara sa meulapan ribèe nyoe. Hah? Ho, Bang? Telepon, telepon. Mantong rakon sibuk. Walau meugat jeuet keu caleg sibuk. Nemu uli. Kon angkat ju. Halo. Halo, Bang Tiko. Oh, aduh, Teungku Deb. Oh, Teungku Deb, kiban? Oh, ilôn nyoe ka troh nyoe bak uleue lhèe brat, oh. Bak peue neupeugah? Pane uleue lhèe? Idroeneuh pih keu that na ulèe lheueh. Hah? Oh, ulèe lheueh. Aneh na, beulaku rayeuk that tuléh hana kubaca. Biasa ulèe that buet kubaca. Ah, rayeuk tulésan jih. Kiban lôn ék keunan? Oh, neuék watèe ju keunoe. Ah, neuék watèe ju keunoe, na hal-hal, le hal lah nyang pengen kunak sampaikan bak droeneuh, masalah tim ses lôn nyang di lapangan. Oh, jeuet, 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 jeuet. Jinoe lôn jak. Ya. Assalamualaikum. Ka jamé lom. Wahé ada peue-peue ié. Mau meujak pih. Ngak lé baroe na. Lalu telepon peugah di luwa, ada nama usaha. Dek, na jamé. Apa kau ié lé droeneuh? Beuh? Bere, bere. Jok pertemuan hana ka depan. Hei, waalaikumsalam. Lagèe ka geutôk presiden, padahai barô jeuet keu caleg droeneuh. Memang hai kupike droeneuh. Kahi ju. Memang hi. Memang droeneuh cit dah bereh. Ka bunoe ka lôn preh pun nak sisa nampak dijak keunoe. Kon sisa hana lôn tuho kan. Ha. Pane, beurasa dang hana nyoe. Oh, nyoe baleuh, baleuh peugah mantong. Baleuh peugah. Ha, baleuh peugah, baleuh peurehat nyoe. Memang bereh droeneuh. Oh, nyoe lah, ha. Nyan meunoe, Pak. Seb rayeuk pakat keu jak droeneuh keunoe. Masalah lakèe bantu suara. Ya, ya, ya. Droeneuh kon le jamaah dayah. Neubantu suara kali nyoe keu lôn ngon siribèe nyoe. Ya, bah lewat nyoe. Gèt, gèt, insya Allah, Cik Lah kan. Ha, ha. Cuma Cik Lah kan meunoe, meunyoe jamaah nyang buet bak tanyoe ramè kan. Nyoe, nyoe, nyoe. Namun meunyoe untuk até gob hana tanyoe Cik Lah. Nyoe. Ha, keumudian Cik Lah kan. Tapi nyoe Cik Lah nyoe ka meurumpok ngon droeneuh. Nyoe lôn sampaikan sesuatu bak droeneuh kan. Putra, putra, hai, putra, meunoe Cik Lah kan. Insya Allah, bèk na halangan sapeue, minggu keue tapeugöt dakwah di balè memperingati Maulid, ya kan? Nyoe, nyoe. Cuma lagèe haba nyan Cik Lah hai. Ha, kan? Peureulèe cit anggaran bacut, taundang teungku untuk dakwah, tamita khanduri, nyang meunan bacut-bacut sapeue. Lagèe bantu bak droeneuh Cik Lah. Meunan. Oh, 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 ma Teungku Taib. Meunyoe masalah anggaran, hana ju lôn peugah ju bak droeneuh. Sabab kan, jinoe teungoh lôn peureulèe nyan ilèe. Singoh meunyoe ka lewat lôn, hana payah neulakèe anggaran, lôn jok, lôn jak intat u dayah droeneuh. Hana payah neuundang, lôn jak keudroe lôn u dayah droeneuh. Meunan Cik Lah. Nyoe, nyoe. Man Cik Lah untuk meusti taneuk peugah bak jamaah, nyoe acara Maulid nyoe na bantuan dari Cik Lah teuk ka seumangat ureueng. Kadang dari tapeugah nyan teuk ka seumangat ureueng ka balek até ka geutem piléh droeneuh. Oh. Cuma meunyoe hana bantuan lagèe nyan, bak Cik Lah. Kon, kon, hana peue meunyoe nyan kon. Neupeugöt lé droeneuh laju ilèe. Peugöt lé droeneuh. Ah, péng untuk buat intat lé lôn likot. Oh, berarti istilah kata ureueng tu pakai inan ju ilèe. Nyoe, nyoe, nyoe. Jok lah nyoe nan Cik Lah, ha. Pikir-pikir lé nyoe. Memang na nyan tu peugöt. Tapi dah nyoe apa? Lôn nak idin ju ilèe. Kau hana payah neupiké, Uda. Payah neubantu lôn kali nyoe. Siribèe nyoe ka. Karena meunyoe ka na droe di dalam tu, putra nyang rhot tu jeuet tapeunuhi. Oh, oleh bantuan keu droeneuh nyang lagèe neulakèe nyoe bak lôn, gampang tapeunuhi. Asai meupeunténg droe dilèe beuka lewat u dalam. Nyan, nyan. Nyoe harapan lôn, nyoe lôn, neubantu lôn kali nyoe. Insya Allah, lôn usahakan. Ha. Kon bèk, hon nyoe hon jak. Lôn nak woe ju. Tajak ié lé droeneuh bèk. Hana peue, untuk lôn jok idéh. Bunoe kiban lôn jok idéh. Göt. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Abang Dek. Pane neuwoe? Padum goe ka salam ka? Lôn woe bak Cik Lah inan. Oh, Cik Lah. Pai geuh? Na geuh inan bak uleue lhèe pat na. Na geuh bateue? Na geuh inan. Oh, rencana peubuet keunan. Alah, meunoe hai Abon, kamoe pih lagèe haba meureuka nyan hana meurumpok, ya. Oh, hana meurumpok ngon Cik Lah. Hana pun haram, dapu ham teumé inan. Nyan padahai lé Cik Lah, lôn geuyue jak bunoe keunan geutelepon. Oke, pura keuneuk peugah. Nyan bèk lé pulaén, nyoe meungon bom nyoe Honda hana nyoe. Awak droeneuh jak ajoh hana peue, kadang raseuki ureueng droeneuh. Peue jeuet hana, kadang hana lakèe, ya. Kon meunyoe meunan jih hana payah ilakèe, muphom keudroe, gobnyan caleg. Ha, jadi ka geutelepon tanyoe geuyue jak keunan, adam teuh ka muphom, ngon bajèe, jih saboh glah. Kadang cit hana raseuki gobnyan kan? Nyoe tajak nyoe kadang raseuki tanyoe. Kadang raseuki ureueng droeneuh. Silakan. Oh, lôn keuneuk balek lé karab. Oh, neubalek, karab. Balek laju, Teungku. Ha, jeuet karab, apa? Ha, buka jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka lheueh ngieng mangat. Lakoe teuka na péng, 2 ôn tayue bloe bawang, saboh umpang geupuwoe. Ku broker nyoe, nyoe broker, ka duek tacéng-céng. Oh, bah lom jih. Cak han jieu meujabatan teuk bacut, ka trok. Waalaikumsalam. Bu Ratna, padum bawang sikilo? Hai, peue peureulèe lé? Hana, Bu Ratna. Rupa Cik Lah nyan, pai. Hana Cik Lah, ka lumpah Medan nak nyoe. Geupeugah lé Abon Dayeh bunoe, padum geuwoe bak Cik Lah. Ban mantong. Ban, ban. Lé nyoe bunoe. Hai, lôn 24 jeuem di rumoh. Pasai hana kuteupeu lakoe geujak, geujak hana geujak. Ka meuhang ka patéh ka keu, ka preh keu inoe. Lah nyoe Cik Lah Haji. Keu lah meunan-meunan. Meuhana Cik Lah, nabi membawa keluar ni. Peuduek bawang lôn. Peuduek. Hati ka bang dah. Nampak awak deh kon. Inoe ka Cik Lah hai. Radeh, pupuk Ratna. Hai. Kan jaga iyo. Inoe ka Cik Lah, Cik Lah lôn, Cik Lah pak, Cik Lah pulang. Rokok ni. Tidak. Abon Dayeh. Na jeumaáh 15 droe idéh dayah, ka geujak peugah na jeumaáh siribèe teungoh. Ka geujak lakèe péng bak tanyoe. Tu'oh peulaku, si'olah mandum. Cik Lah, Cik Lah. Peue cit neupeugah jak Medan? Soe peugah jak Medan? Pajan kujak Medan lôn, soe peugah? Ibu Ratna. Oh, ibu, oh, ka lheueh kajak u rumoh bunoe? Ka lheueh. Oh, barô keuneuk jak. Oh. Barô keuneuk jak u Medan. Peugah ka pat ka trép peugah, ha? Ha. Ha, barô keuneuk, meunyoe dari rumoh lôn teubiet nyoe ka trép. Hai. Ha, cuman hana langsong aju keunoe bak moto. Oh. Lôn piôh ngon, na Wah, na ka tu'oh mantong nyoe taneuk ék teulék kamoe na. Beutôi jih. Jadi kiban nyoe? Putra na pakat? Kau dah dekat je, dah dekat je. Dekat je, dekat je, bèk meunan. Udah ampuhan deh, oh. Wah, lôn ngon sajan droe nasi nyoe. Ya. Lôn ramé keluarga lôn. Lôn, Abu Syik, Cik, Mabit, Nek Tu, Pak Wak, Pak Nek, Nek Na. Ya, ya. Idrop, idrop. Ilôn, ilôn lagèe gaya susun cit. Jadi, tujuan keunoe? Ya, droeneuh kon sidroe, droeneuh kamoe sajan kamoe. Kamoe peusajan droeneuh. Oh, kamoe sajan droeneuh. Gimana sih? Oh, ureueng droeneuh sajan lôn. Tim ses lôn. Ya, betul. Oh, ya, ya, ya. Oh, meunoe paih that. Meunyoe memang awak droe ka keunoe. Nyoe sipandu ka lheueh nampak oh na meupadum ôn. Lôn tulông jak peuék sia. Ka beres. Gampang ah. Kamoe bloe-bloe rukok lé malam nyoe. Oh. Meunyoe nyan, nyan ka neujak peurahôb lôn. Kiban lhèe buet hana péng. Idéh di ujong jih hanyoe kujok 3 ôn hana lakèe péng ilèe, lhèe peuék barô lakèe péng. Man kiban takeureuja ka grah di hari kah? Nyoe peugah haba mantong nyoe ka thô rukong. Jinoe Cik Lah ka. Peugah ilôn. Jinoe Cik Lah kan, masyarakat abéh carông dum lagèe awak lôn kah? Adak caleg jinoe ka carông cit. Hana jak peuhabéh péng, bak-bak hana muphom cap. Kok kiban, neujok bak lhông 2 ôn. Oh, meunyoe lagèe nyan. Lôn pertimbangkan ini. Jinoe ureueng droe keudua kajak bak lôn kalakèe péng. Kawoe dari depan lôn teuk kajak bak caleg laén kalakèe idéh. Hana, hai, tanyoe hana lagèe nyan. Bak lôn meunyoe saboh-saboh mantong. Ha, hai dua-dua. Ka hana peue, hana peue meunyoe lagèe nyan. Ka peugah bunoe ka hék cuba kajak. Ha? Ya, pandu ka puwoe cit. Ha. Bagi ju nyang teuribèe sapo dua. Ka 50. Boleh, Bu. Pane 50, nyang ka sép ngon blok ié kuah. Cok pandu leh, cok pandu. Pak, jadi meunoe, droeneuh carông, kamoe carông. Nyoe lagèe nyoe péng neucok sipandu, neulhat keudroe neuh keudeh, Pak. Kamoe nak woe. Neulhat keudroe. Aku kajak ju, kajak ju deh. Kajak leh, leh. Bak kado suara kon lé. Kado suara nan mak, nan nèk, nan nèk cut, na buah. Nan cit tok dua ka piléh. Abéh dah doh mandum. Caleg ka carông cit jinoe. Ayah pacut. Ka kaya tu keunoe sidroe-droe ka sikureueng boh suara. Olah mandum, hai dah teumike. Até kupike na hampah kujak mita rumoh laén. Tapike laju hék tu. Uroe malam ureueng, "Cik Lah, Cik Lah." Buet mantong hana muphom. Nyan gohlom jeuet keu dewan, barô tingkat caleg. Tham nyan ka jeuet keu dewan, pokoe dua malam tutup pintoe. Teungeut tahan lé. Tapike-pike babeh meugeue. Buet mantong. Try lé. Yue ma nyang pike lagèe nyoe, Bang. Putra jih, nyang hai teumike nyang putra. Peue pane tapike lé, Bang? Uroe hana teumeung éh, malam hana teumeung éh. Troh lé jamé droeneuh. Ka lé na Cik Lah. Ka lé na Cik Lah. Hék tu. Mang kiban neupeugöt, Mang? Kiban neupeugöt lom nyoe? Jih meunyoe memang tanyoe keuneuk jeuet keu calon ureueng kaya, memang cit ka lagèe nyoe. Kiban neupeugöt, Man? Cit ka teungoh watèe lagèe nyoe. Nyoe mandum nyoe keuadaan nyoe. Keuneuk pike lagèe nyoe, Bang, hai mita ku di rumoh laén saboh lôn hék lagèe nyoe. Peugah dek lôn brôk akai, dek uroe brôk akai, man malah hana paih deungoe uroe leubeh. Berarti meunyoe lagèe nyang kapeugah hai droe keuh hana pengen perubahan di ranah. Di tanyoe meunyoe memang ka kaya, dah singoh ngon-ngon ka ramé. Angkeuh inan singoh barô tamita rumoh laén. Oh, meunyoe lagèe nyan peugah, Bang, ka keuh lah, mita laén keu lôn rumoh saboh. Rumoh nyoe duek ron sidroe nyoe. Alah. Jadi kiban, Man, pemirsa? Bèk kuék lé keu caleg. Daripada lagèe nyoe, Man, daripada kuék caleg. Gadôh gasoe-gasoe di rumoh. Bak demi kursi. Kiban, pemirsa? Beutôi lôn jaweueb siat. Kiban, Man, dek? Ka pasti bèk kuék lé lôn. Meunyoe memang bèk kuék ka keuh hana, bah kupeugah jinoe bak pemirsa bèk kupiléh droe keu rally. Ye, kalom. Ka pimplang keu nyoe. Na rumoh laén jeuet. Kon nyoe nyang droe kumaksud peurumoh laén atau rumoh laén? Hai, bukan rumoh, bukan rumoh. Bukan lé pemirsa, ka gabung, ka gabung. Saudara geutanyoe nyang teungoh dilanda musibah di Palestina, nyang teungoh porak-poranda. Ucapkan kepada saudara kamoe nyang ka lheueh neusumbangkan, semoga beugeubalah laén lé Allah rezeki nyang hali nyang berlipat ganda, beuneupeujeuet hareuem dan riba, beuseulamat iman dunia dan akhirat, beuseulamat dalam perjalanan, beusampoe keuh nibak teumpat tujuan. Amin, amin, ya rabbal alamin.